Il y avait la voix basse et éraillée quand elle racontait au coin du feu les images qu'elle faisait naître dans la danse des flammes, et on la voyait. La grande cité en haut des arbres, on les entendait, les chants des vieux sages, on la sentait. La beauté de ce peuple, sa magie, on en faisait partie. Il y avait toutes ces légendes qu'elle contait, qui plantaient des graines au fond de la mémoire pour qu'elle grandisse, et enfant, on y croyait. Ces héros ordinaires qui nous ressemblaient, qui un jour décidaient d'affronter les peurs et les dangers, parce qu'il y avait un monde à défendre, que ce monde le valait, leur monde. On croyait aux légendes, on croyait au destin. On croyait aux légendes, on croyait au destin. Le vent dans les frondaisons faisait écho au loin, aux histoires qui nous transportaient jusqu'au matin. On croyait au destin, on attendait qu'il se révèle enfin. On y croyait, on était prêts, tout irait bien. Puisqu'on y croyait, tout irait bien. Et puis, il y a eu le silence quand la vieille voix s'est tue, que ces vieilles mains s'en sont allées. Rien ne dure jamais, il faut une fin à chaque histoire. Le silence quand il a fallu grandir, devenir raisonnable. La cité ensevelie par la routine fade, quotidien bien rangé, le resté et les livres. Pour retrouver la trace des horizons illimités, le souvenir du temps des quêtes, retrouver la mémoire. Mais toujours les sonneries stridentes du réel, comme on tire du sommeil le rêveur endormi, le ramène sans ménagement à ses rails, hagard. Par la fenêtre, même en été, le ciel est gris. Par la fenêtre, même en été, le ciel est gris. Dans les métros, les gens pressés comme des fourmis filent le regard vide. Ils ne vont plus nulle part. Hagard. Il y avait par moments une plume ramassée sur le sol, instant figé, perdu dans les pensées, la plume entre les doigts. Une bouffée d'envie d'ailleurs, puis le choc dans l'épaule d'un passant pressé, la plume s'envolait, on retrouvait la lourdeur ennuée. À quoi bon? Les forêts se sont tues, les sentiers sont balisés, on ne s'y égare plus. Tous les chemins mènent au bitume, néon publicitaire existant sans envie civilisée. Il y a les yeux ouverts dans la nuit, perdus dans le reflet des clignotements électriques. Les rugissements mécaniques. Il y a les corps crispés et douloureux, et cette rage qui grandit dans le ventre. Il y avait ces légendes qu'une vieille femme racontait le soir au coin du feu. Les légendes d'un temps où le mal s'incarnait en monstres identifiables, que les fières Amazones, libres et sauvages, ne craignaient pas. Ce temps où elles savaient combattre, où elles pouvaient le faire. Laisser libre cours à la rage, sauvages et dangereuses comme l'étaient les arbres. Maintenant le mal est ordinaire et les Amazones souillées, pétrifiées par la honte dans leur lit. Dans la nuit, les yeux ouverts, domptés, attendant de s'endormir la prochaine sonnerie d'un quotidien civilisé. La rage est là pourtant et elle enfle sauvage, comme un grand fleuve en crue qui menace le barrage. La rage des Amazones, profanées, mutilées, abandonnées, brisées sur des sommiers tachés. Les dents serrées pour endiguer le flot des larmes, fermer les poings comme on reprend en main une arme. Les dents serrées pour endiguer le flot des larmes, fermer les poings comme on reprend en main une arme. Dans un coin de la tête, le souvenir lointain d'une voix éraillée, rouillée comme une épée, racontant des histoires qui toutes finissaient bien. On croyait aux légendes, on croyait être prêt. Il n'y a pas de héros, le mal est ordinaire. Face à la force brute, les mythes mentent et son vain. Les mythes mentent et son vain. Plus de vent dans les frondaisons, plus d'écho au loin. Les Amazones étouffent au fond des souterrains. Dans les métros, la rage amère, elle serre les poings et prie chaque matin qu'il ne leur arrive rien.